Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli, ku tawuni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli maiko akunja, kumeneko mulandire moni. Ine ndi Mr. Abula. Awa ndi ma fact, no reverse. Lero ndikufuna ndikufunseni a DPP. Amalawi pokusankhani pa 16 September anali nanu ndi chikhulupiriro kuti mukalowa mboma musintha zinthu. Mu nyengo imene aChakwera ankalamula mu dziko lino, Amalawi ananyinyirika, anadandaula. Ngakhale misewu inkamangidwa, koma Amalawi anadandaula. Ndipo anapanga chisankho kutenga a Peter Mutharika ndi DPP kuyika pa mpando. Koma lero lino Amalawi akuvutika mu dziko lino ngati akapolo. Amalawi amalingalira komanso kunyinyirika kuti kodi ndinabadwiranji ku Malawi mu dziko loti atsogoleri akalowa pa mpando amasiya kuthandiza anthu koma kungopanga zofuna zawo. Lero lino taona a DPP muli busy kukakangalika kukamanga anthu osalakwa. Taona mukumenya anthu osalakwa mu dziko, taona mukumenya anthu, kupha anthu osalakwa mu dziko, azimayi kuphedwa, ngakhale chitetezo mu dziko mulibe. Kodi a DPP chitetezo chimene mukuchipereka kumakalimbana ndi anthu kwa Msundwe, kumakamenya anthu amene sanakupangeni nkhondo, anthu oti angokhala, kodi chitetezo chimenechi mukanakhala kuti munachitulusa asilikali kuwatulusa mdziko lino, apolisi kuwatulusa, ateteze dziko lino m'matawuni ndi m'mizinda komanso m'mizi, kodi azimayi amene aphedwa, azimayi okwana 20 akanaphedwa? Kodi chitetezo chimene mwatulusa asilikali kuwatulusa, kuwatumiza kwa Msundwe ndi kukamenya anthu osalakwa, asilikali amenewa mukanatumiza ku Nsanje kumene anthu aphedwa okwana 7 kuti akuganiziridwa kuti amasowesa ziwalo, kodi asilikali amenewa mukanatulusa nthawi imene ija, kodi anthu amene aja akanaphedwa? Amalawi akuziwa kuti a DPP mwayamba kugwiritsa ntchito mphamvu m'malo molamulira dziko ndi nzeru. Ndiye ndikufuna ndikukumbuseni pano, chifukwa andale mmakonda kuyiwala. Pa nthawi imene mmapanga kampeni mmakhala ngati kankhuku konyowa, ndipo mmafika poti pakana mmapita ku mizi kukakumba manda, ndipo mmalakalaka kuti anthu muwauze kuti ndipaseni mphale ndikagayise, cholinga akupaseni voti. Ndipo lero lino mmatembenuka poyerayera ndi kumapanga nkhanza anthu. Amalawi tu chimene akuyembekeza, akalima fodya, fodya wawo ku auction ugulidwe malonda. Amalawi chimene amafuna, kukacha mmawa apeze kashuga aphikire phala ana pakhomo. Mmalawi chimene amafuna azikwanisa kumadya mmawa, masana ndi madzulo. Pano munthu akuvutika, chimanga chilipo chikupezeka mdziko lino, koma kuti apeze kandalama kukagayisira kulibe, kupita kuchigayo magesi kulibe. Mu Blantyre ndi umu tikunena pano madzi akhala miyezi 7 madzi asakutuluka. Kodi mukuganiza kuti anthu amene m'manyumba mwawo amagwiritsa ntchito madzi m'mipopi kapena amagwiritsa ntchito madzi mzimbuzi amene wakuthandizika motani? A DPP, ziwani kuti zonse zimene mukupanga simukukhazika chete Amalawi, koma mukuzusa mkwiyo wa Malawi. Anthu amene mukuamenya muziko lino anali chete, sakukuyambani, ndi zimene zipangise kuti anthu akhale nanu ndi mkwiyo. Nde malangizo anga ndikufuna apite kwa inu asilikali komanso kwa inu apolisi. Nthawi zonse timakonda kulankhula mopanda mantha. Ena mmanena kuti iyayi ndizamangidwa kaya ndili kuti. Ineyo ndikuwuzeni kuti kumangidwa sindimakuopa. Kumangidwa sindimakuopa chifukwa kumangidwa kulibe phindu, kulibe tanthauzo, simathero amoyo. Koma mawu amene tatenga mu mtimamu anthu awafikire. Kumangidwako kubwere pambuyo mawu chilungamo anthu atachimva. Apolisi, mmasiya uniform yanu ya boma, mmavala uniform ya chipani. Chipani chilichonse chimene chalowa mboma mmasiya makaka a boma, kuvala ndembera ya Malawi mmasiya, mmazavala uniform ya chipani ndikuyamba kumatumidwa ndi zipani, mmasanduka zikolopa. Ndi chifukwa chake asilikali mmalephera kuti mukalande nyanja imene inalandidwa ndi Mozambique ndi Tanzania. Mzimayi weniweni ku Tanzania analanda nyanja kukalonga uku, koma asilikali tili nawo mumuzi, chimene mmaziwa ndi kumenya azimayi m'manyumbamo. Chimene asilikali mmachiziwa m'manyumbamo basi ndikuopseza anthu antchito m'manyumbamo, koma kuti muteteze katundu wa boma, muteteze nzika, mukulephera. Anthu aphedwa muziko lomwe lino, asilikali mulipo. Apolisi, ndikuwuzeni, anthu aphedwa muziko lino, apolisi mulipo. Koma zonsezi amphawi ndi amene akuvutika kumuzi, amene nthawi ikakwana andale mmapita kukanyengerera. Ndiye ine ndikukuwuzani asilikali kuti inuyo ndipake salary azikudulani, misonkho ichuluke ku salary zanu. Ngakhaleni apolisi, salary kwanu misonkho, musamadandaule kuti kuli misonkho, chifukwa palibe chimodzi chimene mukupindulira Amalawi. Mmapanga nkhanza Amalawi, mmapanga ziwembu kwa Malawi, komanso mmatumikira zipani malo motumikira osauka, kukagwira ntchito imene munalembedwa. Ndi a DPP, masewera anu onse pangani, chifukwa sukumbuyo kwa zanu ankatero, kulimbana ndi anthu, kuwukira anthu, kupanga zipongwe anthu, pano ali kunja kupanga regret. Mphamvu pazokha sizimagwira ntchito kupatula kugwiritsa ntchito nzeru kwakonda anthu. Nde uthenga wanga ndi umene wa DPP: ziwani kuti 2030 anthu azakuwukirani, chifukwa zimene ankayembekezera sanazipeze mwa inu. Zomwe anthu amayembekezera kuti azipeza mwa DPP, sima yokha yalephera kuwapulumutsa moyo wawo Amalawi. Kuzipatala kulibe mankhwala. Tikunena pano, kuchipatala kwasanduka kofera. Munthu amayikidwa mu oxygen, magesi nkuthima, ameneyo moyo wake umata. Pasiku timaluza anthu ochuluka mu dziko lino. Pambiri ya Malawi mu dziko lino, mbiri yonse ya Malawi inoyo, sikunamwalire kwa anthu 7 mu zina lotasowesa ziwalo. Taonera pa DPP zomwe zachitika ku Nsanje, koma mukuchulusa kutulusa asilikali nkumakamenya anthu osalakwa, nkumapanga ziwembu anthu maalubino, nkumaphedwa. Pa zonsezo Amalawi tizakumbusa 2030 kuti musayiwale DPP yapanga izi pa date lakuti, inapanga izi pa chaka chakuti, inapanga izi. Mathero wake, DPP, pitirizani kupanga zipongwe Amalawi komanso kudyera Amalawi, chifukwa Amalawi akusauka, misonkho, anthu apa ntchito asakupindula. Munthu wapa ntchito alibe mtendere mdziko lino. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse.